Ay, ay, qaraǵım-ay, sızılıp qaradıń-ay. Ay, ay, qaraǵım-ay, jap-jarıq janarıń-ay. Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьёзная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мехом. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, qádirdan qonaqlar, bes qalanıń biri bolǵan Xojeli elatında jaylasqan Doslıq restoranına xosh kelipsizler! O! Qattı! O! Muzıkasız dawıs penen, qáne, kettik! O! Raxmet. Mına jaqta onsha adamlar, sizler, ne boldı, ne boldı? Qáne, mına qaptal qol shapalaqlar! O! Raxmet, húrmetli miymanlar, usınday joqarı keypiyatta búgingi toyımızdı baslap aldıq. Endi ortamızǵa usınday toydıń sebepshilerin shaqırıw aldında turmız. Onıń ushın bárshe toyxanamızdıń miymanların orınlarınan turıp, jaqın ortaǵa jaqınlap turıp alıwların sorap qalamız. Demek, húrmetli miymanlar, biz bul dárgayǵa biykardan biykar jıynalmadıq. Álbette, hár bir ata-ananıń óziniń niyetleri, ármanları boladı. Sol qatarı ulların úylendiriw jáne de qızların uzatıw kibi búgingidey úlken baxıtqa mına jerde Maya apamız jáne de Jańabay aǵalarımız, Baxıt apalarımız erisip atırıptı. Toylar jáne bir márte oń bolsın, aǵayinler! Mına jaqtaǵı stollar hám ornımızdan turıp alayıq. Házir bir jaqsısı qılıp bir kelin-kúyewdi kútip alsaq. Az-maz bosap atqan bolsaq, mına qızlar, o, jas qızlar, jas jigitler eken hámmesi. Jaqsılap orınlarımızdan turıp alamız. Mına jaqta kollektiv jáne de murındıq atasınıń joraları, ya? Sonday ma? Murındıq atası sol. Menimshe, bul qaptaldan usı stol, Quda qálese, eń belsendi stol bolıp tabıladı. Demek, húrmetli miymanlar, jáne bir márte búgingi Raxman hám de Bekzadanıń toyına xosh kelipsizler, qol shapalaqlar, tayarlıq kóremiz, tayarlıq. O! Sizlerdi kóp kúttirmeymiz. Ortada búgingi keshemizdiń ájayıp qaharmanları, búgingi keshemizdiń málikası hám de Alpamısı, bılayınsha aytqanda, házirde tayar turıp pa? Tayar ma? Olay bolsa, búgingi keshemizdiń ájayıp qaharmanları Raxman hám de Bekzadanı kútip alamız! Bekzada kelinimizdi kútip aldıq. Qasında eki rıcari menen, minekey, ákejanlarımız aldımızda. Aman bolsın, hár birimizdiń usınday qızlarımızdı uzatıw, balalarımızdı úylendiriw bárshemizge nesiyp etsin, aǵayinler. Al, tayarmız ba? Házir oń qaptaldan shıǵatuǵın jigitler, bul jaqın dógerektiń jigitlerimiz bul. Házir kóresiz, ózlerińiz jaqsılap qollap-quwatlamasańız, shıqpaymız dep atırıptı. Demek, ortada búgingi toyımızdıń ájayıp kúyew balası. Ortada Raxman hám de joraları. Bizdiń jigitler, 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 mine jigitler, keremet jigitler. Qol shapalaqlar, qollap-quwatlaymız. Arlanday, tarlanday bizdiń jigitler, mine, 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 bizdiń jigitler, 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 mine jigitler, keremet jigitler. Mına biz jigitler, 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 segiz qırlı, bir sırlı bizdiń jigitler, mine bizdiń jigitler, jigitler, jigitler. Qol shapalaqlar. O, o, o. Shubırısıp shıqqandaǵıńız sol ma? Men bir zatlardı ne qılıp, ne qılama desem. Boladı, jaqsı, ájayıp. Minekey, kúyew balamızdı kútip aldıq. Endi mikrofondı Serikjan shoumenge beremiz, marhamat. Raxmet. Búgingi ákejanımız endi óziniń ayday qızın Raxman joramızǵa tapsırıp atqan eken. Endi Bekzada, ózimizdiń álpeshlep júrgen joramızdı sizge tapsıramız. Baxıtlı bolıń. Kóz tiymesin baxtıńızǵa. Ne qıl deydi? Súyegi bizlerdiki, Bekzada, eti seniki. Raxman jora, ózińniń qosqanıń menen qosa qarıp, baxıtlı bol. Bir shapalaq urıp qoyıń! Raxmet, endigi sóz náwbetin aǵamız sizge, yaki baǵanaǵı aytqan gápimiz bar ǵoy, sonı bir qaytalap, óziniń kózinshe bir aytıp jibereyik, qáne, kettik. Boladı. Húrmetli qonaqlar, minekey, hámmeńizge assalawma áleykum. Búgin, minekey, qızımnıń baxıt toyı. Raxman, balam, qızımdı sizge tapsırıp atırman. Baxıtlı bolıń, úlken shańaraq bolıń, qatarıńızdıń aldı bolıń. Kem bolmań, qızım, baxıtlı bol. Hámmege Qudayım usınday baxıt tileymen. Qol shapalaqlar kerek, ázizler. Endi bárshemiz usı turǵan-turǵan ornımızda búgingi keshemizdiń ájayıp qaharmanların. Oh, ánekey. Hámme scenarist áytewir, qaydan bileyin. Jaqın kameralar, jaqın turıp alayıq, ánekey. O, qol shapalaqlar. Jaslar baxıtlı bolsın. Demek, búgingi kelin-kúyewimizdi óz orınlarına qol shapalaqlar menen jetelep qoyamız, aǵayinler. Kettik. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Qollap-quwatlap turamız. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin kúyew kirip keledi. Qattı, qattı, jigitler, dawıslar. O! Raxman hám de Bekzada baxıtlı bolsın degenler jáne bir márte qol shapalaqlardı urıp qoyamız. Endi, húrmetli miymanlar, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Jigitler joraları usı jerde tik ayaqtan xızmette tursa boladı, hesh kemlik etpeydi. Demek, búgingi usınday jaslarımızdı usı dárejege alıp kelgen, usınday dúnyaǵa keltirgen, álpeshlep ósirgen ata-analarımız hám de jas úlken aǵa-apalarımız házir náwbet kútip turıptı. Demek, jaslarǵa degen óz tileklerin jáne de búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın ortamızǵa May apamızdı, Jańabay aǵamızdı, Baxıt apamızdı, jáne de murındıq atası Ruslan hám de Dinuranı, Abat aǵamızdı, Sholpan apamız, Esenmurat aǵamız, Amangeldi aǵamız hám de Dámegúl apalarımızdı ortamızǵa mirát etsek, aǵayinler, marhamat, atı shıqqan miymanlarımız ortada. Подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы. Atı shıqqan miymanlar jaqın jerde bolatın bolsa, yaki bizdi esitip turǵan bolsa, yaki esitpey turǵan bolsa, esitip turǵanlar ortamızǵa shaqırsaq boladı. Maya apamız, Jańabay aǵamız, Baxıt apamız, Ruslan, Dinura, Abat aǵamız, Sholpan apamız, Esenmurat aǵamız, Amangeldi aǵamız hám de Dámegúl apalarımızdı ortamızǵa mirát etsek. Teńel aǵamız ózi aldınnan bilip, usı jerde jas úlken, haqıyqıy jas úlken, ánekey. Quda qálese, al, miymanlar, tolıqlandıq pa? Ákeliń, ortaǵa, ortaǵa qoyayıq, ortaǵa. O. Keliń. Al, atı atalǵan miymanlardıń bárshesi kelip boldı ma, Maya apa? Maya apa, atı atalǵannıń bári kelip boldı ma, tolıq pa? Tolıq emes, ya? Kim joq? Jáne bir márte esletemiz, Maya apamız, Jańabay aǵamız, Baxıt apamız, Ruslan, Dinura, murındıq apası, murındıq atası usı jerde, Abat aǵamız, Sholpan apamız, Esemurat aǵamız, Amangeldi aǵamız, Dámegúl apalarımız jaqın jerde bolsa ortamızǵa shaqıramız. Mına apa ǵoy, ya, menimshe, sonday ma? O, kele ǵoy. Al, endi tolıqlandıq pa? Tórt kóz túwel bolsaq, ájayıp pátiyalarıńız benen, ózlerińizdiń jaqsı tileklerińiz benen búgingi jaslar toyın baslap alıw aldında turmız, qánekey. Aǵayinler, atı atalǵan miymanlar, toyxanamız qonaqları jaqın jerde bolsa, ortamızǵa shaqırıp qalamız. Biz toyxana menen birgelikte sizdi intizarlıq penen toyxanamız orayında kútip turmız, aǵayinler. Al, sostav tolıqlanaman degenshe, kele qoyıń, kele qoyıń. O. Keliń, keliń, keliń. Al, húrmetli jas úlkenlerimiz qádem basıp toyxanamız ortasına jetip keldi. Tolıqlana beredi, baslay beremiz, ya? Aǵalar, ruxsat bolsa, ruxsat ǵoy, ya? Al, oń bolsın, húrmetli jas úlkenler, bársheńizge toylar, kewil keypiyatlardı kóterip turamız. Búgin jaslardıń baxıt toyı, Quda qálese, búgin bári zor bolsa, qalǵan jaǵına da zor bolıp kete beredi. Búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın jas úlken apamızdan baslasaq qalay boladı? Sózim aǵamızdan baslay bereyik. Keliń, aǵa, bolmaydı ǵoy, keliń, ortaǵa turamız. Toyları oń bolsın, aǵa, jaslarǵa ózińizdiń ájayıp tileklerińiz bolsa, jollasańız boladı. O, ánekey. Keliń, otırıp bir jaqsılap aytıń da. Al, aǵa, toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, jaslarǵa ózińizdiń ájayıp tileklerińiz. Marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Qosılǵan eki jas, Qudayım baxıtlı bolsın. Ata-enesine, el-xalqına miyirmanlı ul-qız bolsın. Qudayım baxıtlı bolsın, balalarımız. Áwmin. Bir bayaǵılar, jas úlkenler tilek ayttı da ketip qaldı ǵoy. Bir qol shapalaqlardı urıp otırayıq aǵalarımızǵa, apalarımızǵa. Raxmet, balam. Qudayım toyǵa xızmet et, quwatım. Alıstan, jaqınnan kelgen aǵayin-tuwǵanlarım, qońsı-qobalarım, qudaǵaylarım, Qudayım qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Meniń aqlıq balam, aqlıq kelinli bolıp, toyı bolıp atqan eken, Qudayım toyları oń bolsın. Ómir jas bersin Alla taala. Xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın. Aman bolıń, saw bolıń, qaraqlarım. Qudayım, qurıp atqan shańıraqlarıńız biyik bolsın. Keregesi keń bolsın. Bosaǵası altınnan bolsın. Qudayım, óngeysiz, óskeysiz, hesh jamanlıq kórmegeysiz, Qudayım. Minekey, qaraqlarım, mına meniń balama, aqlıq balama, aqlıq kelinime xızmet etip atırǵan ekensiz. Qudayım, xızmetler Alladan qaytsın. Ilayım, toylarda júre beriń. Ilayım, toylar bolsın. Hámmeńizge amanlıq, sawlıq, salamatlıq tileymen. Saw bolıń, aman bolıń. Usı tileklerdi qabıl bolsın degenler bir jaqsılap qol shapalaqlardı urıp qoyamız, aǵayinler. O! Mına jas úlkenlerdiń tileklerin jaqsılap, shıntlap, ıraslap tıńlap otırsańız, erteń siziń de usınday gáplerińizdi tıńlap otıratuǵın jas áwlad dúnyaǵa kelgey, aǵayinler. Sonıń ushın bárshemiz usı aǵalarımızdıń, apalarımızdıń jasın bersin dep, jaqsılap húrmet, xoshamet kórsetip, qol shapalaqlardı urıp otıramız, aǵayinler. O! Al! Qayaǵınan keldik? Siz jas úlken quda-qudaǵaylardı, keliń, keliń, ortaǵa shıǵayıq. Quda-qudaǵaylar ortaǵa shıǵayıq, sál kameraǵa jaqsılap krupnıy-krupnıy kórineyik, qánekey. O! Ánekey, áne. Al, tilekti ásten baslay beremiz bir shetten. Ózińiz baslay beriń, sebebi qızı bardıń nazı bar degen. Kettik. Húrmetli qonaqlar, minekey, búgin biziń erke qızım Begzadanıń baxıt toyı bolıp atırıptı. Raxman, Qudayım baxıtlı bolıń, ónip ósiń, úlken shańaraq bolıń, qatarıńızdıń aldı bolıń, kem bolmań. Qudayım jollarıńız ashıq bolsın. Oy, raxmet. Bir qol shapalaqlardı urıp otırayıq. O! Kettik. Assalawma áleykum, qonaqlar. Mine, búgin biziń qızım menen kúyew balam Raxmannıń toyı bolıp atır eken. Qudayım usı eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, qatarlarınıń aldı bolsın. Bárhama jolları ashıq bolsın, jolları aydın bolsın. Baxıtlı bolıń. Qaraqalpaqstanda eń biyik shańaraq bolıń, bekke belgili. Oy, raxmet, ne degen tilekler. May apamızǵa keldi, marhamat. Raxman, ne degen, minekey, búgingi kúnde usınday perzentti dúnyaǵa keltirip, minekey, úlken toy berip atırsız, toylar oń bolsın. Usı kelin-kúyewler hár dayım siziń quwanıshıńızǵa sebep bolıp júre bergey. Marhamat, jaslarǵa óz tileklerińiz. Assalawma áleykum, kelgen qonaqlar. Mine, usı toydıń sebepshisi balam menen kelinim. Qudayım, ómirleri uzın bolsın, denleri saw bolsın, hesh qashan awırmasın. Usı eń Qaraqalpaqstan ishinde eń baxıtlı belgili shańaraqlar bolsın. Belgili shańaraqlar bolsın. Quda-qudaǵaylarımız benen máńgilik bolsın. Raxmet, qol shapalaqlar, aǵayinler. Bul kúnlerdi kórgenler de bar, kórmegenler de bar. Biraq usınday shın niyet etsek, usınday jaqsı kúnler hár bir shańaraqta boladı, aǵayinler. Sonıń ushın jas úlken aǵa-apalarımızdıń tilekleri qabıl bolsın dep, náwbettegi tilegimizdi aǵamızǵa bersek, marhamat. Minekey, aǵayinler, kúni menen inime, kelinime jaqsı tilek bildirip atır bári aǵayinler, qudalar. Raxmet, bári qabıl bolsın. Sol eki jasqa baxıt tileymen, densawlıǵı bekkem bolsın, hadal xızmet etip, eki jaqqa buyırsın teńdey. Sol oynap kúlip, usınday toylarda, jaqsı kúnlerde otıra bergenbiz. Janı saw bolǵay, amanlıq bolǵay. Raxmet. Hámmeńizdiń tileklerińiz ananday útir qoyılıp qala beredi eken, ya, tochka joq. Kelemiz. Baxıtlı bolsın dep bir мощный qılıp tawısıwǵa boladı ǵo. Kettik. Alla baxıtlı bolsın. Alla, Raxman balam hám Bekesh qızım, ómirde ushırasıp, xojalıq bolıp atqan ekensiz, Qudayım, baxıtlı bolıń. Ómirde neshe jıl jasasańız hám bir-birińizden ayırılıspay, sol jolıńız hámme waqıt ashıq bolsın. Mına bizler hám, men hám Jańabay qudam ǵo. Sol qudam hám baxıtlı bolıp, hámme waqıt quwanıshta, Qudayım, kúlip oynap júre bersin. Men sol baxıtlı bol dep ayt. Baxıtlı bolıń. Baxıtlı bol. Qol shapalaqlar kerek, ázizler. Endi как раз, minekey. Al, mına apamız. Keliń, apa. Toyları oń bolsın, jaslarǵa óz tileklerińiz. Húrmetli, assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylarım, qońsı-qobalarım, aǵayin-tuwǵanlarım, mine, bawırımızdıń dosları, minekey, ómirińizdegi eń quwanıshlı baxıt toyıńızǵa kelip otırmız, Qudayım, bawırım, Bekzada, baxıtlı bolıń. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Quda qálese, mına búgingi ómirińizdegi eń quwanıshlı baxıt toyıńız sol besik toyǵa ulasa bersin. Toylarıń toylarǵa ulassın. Raxmet, qol shapalaq urıwǵa boladı negizi bunday tileklerge. Ájayıp apamız joqarı keypiyatta ájayıp óz tileklerin jolladı. Bir qaytara aytıp boldıq. Endi ortamızǵa ekkende joq, tikkende joq, qırmanda tayar murındıq atası hám de murındıq apasın ortamızǵa shaqıramız, marhamat, keliń. Mına qaptalda turamız, aldına, negizi aldına shıǵıwǵa bolmaydı, durıs. Aw, aw, ay! Ánekey, mınaw endi, mınaw qol shapalaq kerek endi, ras, o. Mına apamız aq bayraq bayladı, utıldıq dedi, boldı. Murındıq ata, apası, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Baǵana sırtta kórip qaldıq, birinshi balamız dep atırıptı. Qudayım, usı balalarıńızdıń izi jalǵasqay, izine ere bergey. Murındıq balalar, murındıq qızlar kóp bolǵay. Búgingi jaslarımızǵa óz tileklerińiz, marhamat. Raxmet. Ne qıl deysiz, búgin miymanǵa kelgen hámme qonaqlar oń bolsın, toylar oń bolsın. Raxman inimiz baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Elimizge belgili bir semyalardıń biri bolǵay. Usınday jaqsı kúnler hámmeniń úyinde bola bergey. Jaqsı kúnde kórise bergeymiz. Aǵayinshiliq máńgi bolsın. Raxmet. Oy, raxmet, qol shapalaqlar. Eger Qollarımız bosap atqanday bolsa, qol shapalaqlardı urıp otıramız. Murındıq apasına tilek náwbeti, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mında balam, qızım, toylarıńız oń bolsın, ózlerińizde ónip ósiń, úbirli-shúbirli bolıń. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Qudayım usınday jaqsı kúnlerde kórisiw nesip etsin. Usı, ne qıl deymiz, aǵayinlasıp otırıppız. Mine, tamırlasıp júre bereyik. Oy, raxmet. Naǵız báhárde aytılatın tilek boldı, aǵayinler. Murındıq apası hám de jas úlken aǵa-apalarımızdan jaqsı tilekler boldı. Bir húrmet, qoshamet kórsetip qoyamız, aǵayinler. O! Al, húrmetli jas úlkenler, bir qaytara búgingi jaslarımızǵa óz tileklerin jolladı. Mına apamız malades, hámmeni sarpaylap júripti, kóz tiymesin. O, ánekey, bir qol shapalaqlardı urıp qoyayıq, aǵayinler, jaqsılap búgingi toyımızdıń jaqsı ótiwi tikkeley ózlerińizge baylanıslı. Al, apa, sawǵalardı berip boldıq pa bir qaytara? O, raxmet, ánekey. Qudaǵaydı más qılsań boldı, glavnıy. Qudaǵa ne bar? O, ánekey. Oy, raxmet. Húrmetli aǵayinler, mına kishkentay bala kimdiki? Házir jas úlken aǵa-apalarımız kelin kúyew tárepke barǵan waqıtta, o, balalarımızǵa qarayıq, aǵayinler, bular erteńgi keleshegimiz. Quda qálese, sizlerdi baǵatuǵın adamlar usılar. Sonıń ushın hesh qaysımız ózlerimizdiń perzentlerimizdi ortaǵa jibermeymiz, sebebi jas úlken aǵa-apalarımız bar, doslarımız bar, ortada oyınlar bolıwı múmkin, sol waqıtta ózlerine jábir kep qalıwı múmkin. Húrmetli aǵayinler, bir qaytara jas úlken aǵa-apalarımızdıń jaqsı tileklerin, pátiyaların alıp aldıq. Endi bárshemiz barıp kelin kúyewimizdi jaqsılap qutlıqlap, estelik ushın súwretlerge túsip qaytamız. Toy ózin-ózi jawadı, spokoyno júre beriń. Kettik, aǵayinler! Qıs ta ketti, jaz ketti, sezgen joqsań, qızǵaldaq. Bul mahabbat ózgerdi, ózgermepseń, qızǵaldaq. Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek gúl jara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram. Tek seni kórgennen sorasın, eger men istesem. Seni tek meniń. Al, ne qıldıq? Úsh qosıqqa deyin sawǵa berdińiz ǵoy, endi súwretke tústińiz. Ne boldı? Ne boldı? Ele bar ma? Mına kelin-kúyew tik ayaqta turıp edi ǵo, netse kúni menen. Al, jaqsılap tezletemiz, estelik ushın súwretlerge túsemiz. Al, o. Raxmet. Kelin-kúyewdiń bir-birine sawǵası bar eken. Házirde fotosyomka hám de videosyomka ushın az-maz waqtımızdı ajıratamız. O, ánekey. O. Ájayıp, murındıq apası menen murındıq apası отдельно túseyik dep atırıptı. Fotografqa qaraymız, jaǵdayǵa qaraymız. Estelik ushın súwretke túsemiz. Krediti joq adamlarday bolıp ırjıyıp túsemiz, aǵayinler. O! Raxmet. Endi Raxman hám de Bekzada alısqa ketpey turamız. Xızmette júrgen jigitler bolatuǵın bolsa, mına jerde sawǵalar bar edi, kishigirim alıp qoysaq, jańaǵı shoumen balalar qayaqta? Jańaǵı joramız dep shubırlasıp, jańaǵı topırlasıp júrgen jigitler, mına jerde sál xızmetińiz kerek bolıp atırıptı. Jaslarǵa arnawlı sawǵaları bolatın bolsa, alıp qoyamız. Minekey, Sherzat shoumen xızmette búgingi toyımızda. Ájayıp, endi ortamızǵa Maya apamızdı, Jańabay aǵamızdı hám de Baxıt apalarımızdı shaqırsaq, házirde jaslardıń qolınan ájayıp tort taǵamların jew aldında turmız. Al, analarımız qayaqta? O, kelemiz, apa. Maya apamız, Jańabay aǵamız, Baxıt apalarımız jaqın jerde bolsa, ortamızǵa kelemiz, aǵayinler. Kelin-kúyewimiz usı jerde turǵanınan paydalanıp, kelemiz, kelemiz, analar, kelemiz. O, Maya apa qayaqta biziń? Jańabay aǵamız qayaqta? Keliń, keliń. Keliń, apa. Sherzat shoumen qayaǵında eken? Al. Keldik pa? Al, Jańabay aǵa qayaqta? Jańabay aǵamızdı shaqıramız ortamızǵa. Jańabay aǵa! Jańaǵı jorası menen ketip qaldı ol, ne? Bir jorası bar. Ya? Shaqır, shaqır. Oy, молодец, как раз. Jańabay aǵamız, kelemiz ortamızǵa. Raxmet. Raxmet, muzıka. Mına balań ata-anası qayaqta, bir sóylesip jibereyikshi. Mına balań ata-anası. Kim, kim? Kelemiz, alamız, húrmetli anası. Oy, kele qoyıń. O, áne, как раз. Quda qálese, bir jıldan keyin Raxmannıń qolında da usınday náresteler turıw nesip etkey, Quda qálese, jaqsı niyetledik. Jańabay aǵanı joytıp aldıq ǵo, aǵayinler. Jańabay aǵa bar ma? Jańabay aǵa bar ǵo, quda. Qudası Jańabay aǵanı ortamızǵa shaqıramız. Kelemiz, aǵayinler. Jańabay aǵa kelemen degenshe tort taǵamları tayar bolsa, Doslıq restoranı tárepinen ájayıp tort taǵamları usınıladı, marhamat. Qızlar, tezletemiz. Oh. Qızlar, tezletemiz, kelin kúyewge usınamız, onnan soń analarımız. Oy, mına Jańabay aǵam bolmasa ózi kelmeydi bul отдельно. Keliń, turıp alayıq. Jańabay aǵa, úydiń ishimen kútip turmız, aǵa, kele qoyıń. Oy, jańaǵı jorań alıp ketip qala beredi da seni. Kel, turıp alamız. Házir usınday óz perzentlerińiz óz qolları menen as usınayın dep turıptı. Ilayım, hár dayım usınday mazalı taǵamlardı usınıp júriw nesip etkey. Awzıńızǵa usınday ájayıp, ne qıl deymiz, shańaraqta da hár dayım usınday mazalı taǵamlardı usınıp júriw nesip etkey. Hár birimizdiń usınday awzımızǵa as salatuǵın perzentlerimiz bolsın. Marhamat, kelin kúyewden tort taǵamları, kettik. Endi kelin kúyew bir-birimizge tort taǵamların usınamız. Húrmetli kelin kúyewimizdiń ómiri de usı tort taǵamlarınday mazalı bolǵay, marhamat. Çiki çiki çiki, seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok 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 çok. Çiki çiki çiki, seni seviyorum, seni özlüyorum. Mazalı ma eken? Raxmet, endi usınday mazalı taǵamlardı, tort taǵamların usı jerde xızmette júrgen jigit-qızlarımız toyxanamız miymanlarına usınadı. Biz kelin kúyewge наконец-то ornına otırıwǵa ruxsat beremiz. Marhamat, qol shapalaqlar kerek, ázizler. Tek seni kóremen, sorasın, eger men istesem. Seni tek meniń kóregimnen tawasın, eger men istesem. Meni tek seniń kóregińnen sorasın, eger men istesem. Seni tek meniń kóregimnen tawasın, eger men istesem. Al, húrmetli miymanlar, toyımızdıń tiykarǵı bólimin baslap aldıq. Házirde Raxmannıń ishimlikler boyınsha orınbasarı bir jigitti shaqıramız. Raxman, shampanskiylerdi toylarda kim ashıp júrip edi? Murat klasslas, ortada Murat klasslas! Raxmet. Siz be? Tayın turǵan ekensiz ǵo, minekey, Murat degen jigit, neshinshi toyda shampanskiy ashıwıńız mınaw? Birinshisi. Birinshisi? Aldın ashıp júrgen joq pa edi? Demek, búgin hámmesi birinshisi bolıp atırıptı. Quda qálese, bári zor boladı. Endi klasslaslardıń atınan ashıp atırǵannan keyin jaqsılap bir. O, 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 kimge mınaw? Salamatqa ma, kimge? Salamat. E, sen keldiń ba? O, bildirip kele ber, sóytip. Al, tayarmız ba? Demek, Murattı qollap-quwatlaymız. Shampanskiy ashıw aldında turıptı. Kettik. O! Шампанское открыла! Boladı ǵo, saǵan bolsa boladı ǵo. Kelin kúyewge usınamız, quyıp beremiz. Hámme jerde shampanskiy, shampanskiy qıldıń. Demek, házirde lenta kesetuǵın qarındasımızdı jaqın jerge shaqıramız. Lenta kesiw ushın siz ba? O, tayar turıptı. Jáne qasına qosımshalar bar ma? Toyǵa taqmaq yadlatıp júrgen, toylarda taqmaq aytıp júrgen, minekey, Barshınay qarındasımız hám bar. Mına jerde Barshıntay lenta kesiwge. Barshınay degen qarındasımız bar. Asqar bar ma qasında? Asqar. Atabek, ana Barshın túrtip jiber. Tilek aytıwǵa shaqırıp atırıptı de, shampanskiy ne qılıwǵa. Raxmet, minekey, ol ekewi hám Murındıq ataǵa tiyisli ǵoy bular, ya? O, raxmet. Al, tanısıp alamız. Buyaqta kelin kúyewge shampan vinoları usınıldı. Lenta tayar. Demek, biz tayarmız. Atıń kim? Sabrina. Sabrina, молодец. Seniń atıń kim? Rasul. Rasul hám de Sabrina, молодец. Házir ájaǵası hám de ájapası bolınadı ǵoy, Murındıq apa bolǵasın, ya? Ájayıp tileklerdi yadlap kelgen. Marhamat, tıńlaymız. Men baraman, baraman. Men baraman, baram, qonǵa qaysam, azan kúsem, baqtasam. Raxmet, túsingenler qol shapalaqlar. O! Usı bir taqmaq, Raxman, sen endi óziń qosıq jazasań ǵoy, sol toylarǵa usını ózgertiw kerek, yaqshı ma? Bir basqashalaw qılıp jazıw kerek, keyingi toylarda, Quda qálese. Rasuldan taqmaq. Men baraman, qalaman, qolıma shapalaq alaman, ájaǵam kelse bir betine shapalaq beremen. Qol shapalaqlar kerek, ázizler. Bala tili mazalı degen hámmemiz túsindik dep úmit etemiz. Sál ortaǵa kelemiz. Minekey, ke, Rasul, berman kel. Tayarmız ba? Jańa qaysı, o, холодный ne mınaw, sonıń ushın qasında járdemde serik, ana, maması bar. Alıp qoyamız qolınan, jaqınlaǵan waqtında qolına beremiz. Al, usı kishkentaylarımızdıń tilekleri qabıl bolsın degenler qol shapalaqlar menen qollap-quwatlap turamız. Kettik, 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 kettik. Rasul, muzıka. O! Soǵınıp, soǵınıp eslep hár kún seni, xayolımda dildan yarattım. Toabat, toabat baxtli etip seni hayotımga berdi Allohim. Qanchalar go'zal, naqadar shirin kulganingda zavqliroq. Juda baxtlisan, nogahon senga kulib boqsa qizaloq. Farishtasan chunki qadamingdan nur to'lib, hayotimizda sen bo'lsang mo'jizasan chunki nigohingdan uyalib, oy ham erkalanib boqsang. Raxmet. Estelik ushın súwretke túsemiz. Quda qálese, usı Raxmannıń shańaraǵında da usınday kishkentay perzentler dúnyaǵa keliwin tilep qalamız. Húrmetli aǵayinler, húrmetli tuwısqanlar, búgingi toyımızda tilek bolmaydı, aǵayinler. Kameralar bir berman qarap jiberemiz. O, estelik ushın súwretke túskennen keyin Raxman óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Húrmetli aǵayinler, húrmetli tuwısqanlar, Axmetjan shoumen tamadı búgin xızmette boladı. Demek, bárshemizdi ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, aǵayinler, marhamat. Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız dos haqqında emes, 90-jılǵı qız-jigitler ushın arnaladı. Húrmet penen Ájiniyaz. Kewlimjay aǵamızdıń shańaraǵı atınan Kewlimjay Nazarov qutlıqlaydı, marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Salamat bolıńlar, marhamat. Salamat, doslar. Jáne de toylar oń bolsın, inimiz Raxman, inimiz baxıtlı bolsın. Raxmannıń bárshe kollektiv dosları, usı jerde bárshe toy miymanlarımızdıń atlarınan dawam etemiz. Kómek aǵamızdıń atlarınan marhamat. Báhár bolıp dolanajaq, qızıl gúlge oralajaq, sáwir samal jaralajaq, janım qıya baqsań óziń. Báhár bolıp dolanajaq, qızıl gúlge oralajaq, sáwir samal jaralajaq, janım qıya baqsań óziń. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Toylarımızda Amangeldi aǵasınıń atlarınan, Polat aǵalardıń húrmetlerine marhamat. Ey! Raxmannıń kollektiv dosları, ojaǵımız, qánekey. Salamat, doslar, toylarımızda Bahadirlerdiń atlarınan marhamat, Baha Qashawdıń húrmetlerine. Ey! Ómirime úmit engen, baxıt shıǵar maǵan kelgen. Táme-dárman jalǵız sennen, janım qıya baqsań óziń. Ómirime úmit engen, baxıt shıǵar maǵan kelgen. Táme-dárman jalǵız sennen, janım qıya baqsań óziń. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam. Toylar, toylar, alası marhamat, ey! Muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalıńdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Jáne de Axmetjannıń atlarınan kollektiv dosları, Serikjannıń atlarınan toylarımızda marhamat. Polat aǵalardıń húrmetlerine. Ey! Qánekey, shıǵaramız, ya, dawısımdı. Ey, qáne. Ey, Axmet Yoshamız. Ey, ey. Qánekey, Yoshamız, Sarabdulla. Ey, wa, wa, ey, ya. Bir qarasań, mende kewil tolajaq, júreklerge ıshqı otın salajaq. Izlep tawıp qulaǵıńa bir kúni, bir sóz aytsam, meniń yarım bolajaq. Bir qarasań, mende kewil tolajaq, júreklerge ıshqı otın salajaq. Izlep tawıp qulaǵıńa bir kúni, bir sóz aytsam, meniń yarım bolajaq. Salam, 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 aynalayın, sennen basqa sulıwdı men saylamayın. Shayxanada kórdim seni, shayxanada. Sebep penen shayxananı aylanayın. Toylar toylarǵa ulassın, mine. Hey! Hey, hey! Salamat bolsın. Hey, hey, hey! Raxmannıń dosları, kollektiv dosları qayda, iyojamız, qánekey? Sabır-taqat qalmadı ǵoy mendegi. Bir kúlgeniń júregimdi emledi. Juwabıńdı júrmen endi bile almay. Sezimlerim qalay-qalay sendegi. Sabır-taqat qalmadı ǵoy mendegi. Bir kúlgeniń júregimdi emledi. Juwabıńdı júrmen endi bile almay. Sezimlerim qalay-qalay sendegi. Salam, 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 aynalayın. Sennen basqa sulıwdı men saylamayın. Shayxanada kórdim seni, shayxanada. Sebep penen shayxananı aylanayın. Salam, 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 aynalayın. Sennen basqa sulıwdı men saylamayın. Shayxanada kórdim seni, shayxanada. Sebep penen shayxananı aylanayın. Marhamat, dayılar Azattıń húrmetlerine, dayılar, iyojamız. Ahe, Nádir aǵamızdıń atlarınan, salamat bolsınlar, dayılarınıń húrmetlerine. Ahe, jaylı dayılarınıń húrmetlerine, qánekey. Salam, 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 aynalayın. Sennen basqa sulıwdı men saylamayın. Shayxanada kórdim seni, shayxanada. Sebep penen shayxananı aylanayın. Salam, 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 aynalayın. Sennen basqa sulıwdı men saylamayın. Shayxanada kórdim seni, shayxanada. Sebep penen shayxananı aylanayın. Nádir dayılardıń atı. Salamat bol. Azat dayılardıń húrmetlerine. Jaylı dayılardıń húrmetlerine, marhamat. Salam deyjim. Sen men ushın bárhama hámmeden joqarı turasań. Sóylespeyseń, kórsem bárhama júregimdi qattı urasań. Sen men ushın bárhama hámmeden joqarı turasań. Sóylespeyseń, kórsem bárhama hámmeden joqarı turasań. O Malikam meniń, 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 o Malikam meniń. Salamat bolsınlar. Ahe! Raxmannıń bárshe dayılarınıń húrmetlerine, qala berse. Uzaq joldan barsam da, sóylespeyseń, mensinbeyseń be? Eger sóylespeyseń bárhama, báribir kewlińdi alarman. Uzaq joldan barsam da, sóylespeyseń, mensinbeyseń be? Eger sóylespeyseń bárhama, báribir kewlińdi alarman. O Malikam meniń, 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 o Malikam meniń. Salam tilewshimiz, qánekey. Raxmannıń klasslas dosları, qánekey. O Malikam meniń, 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 o Malikam meniń. Toylar, toylar. Toylar qutlı múbárek bolsın, toy miymanlardıń húrmetleri ushın bir ájayıp qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Xorezmshe. joq, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sál esimde qalmaydı. Shuwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygendey meni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Janım, meni tap, endi mında kelmeyseń. Átteń, átteń, qap, seni qalay kórmeymen? Shuwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygendey meni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Jańbır, jańbır joq, bári máńgi turmaydı. Seniń moynıńda meni izledim. Shuwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygendey meni izlediń, seniń moynıńda meni izledim. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kewlimjay aǵamızdıń shańaraǵı atınan marhamat, Kewlimjay aǵa. Hey! Ashıqlar kóp aylanǵan. Kewlimjay aǵamız marhamat. Aylardan. Toylarıńız múbárek bolsın. Tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan. Kewlimjay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Qaylardan qaray qoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran. Qoyashamız, marhamat. Hey! Qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Oy, raxmet. Bárshemiz óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Asqar, sırttaǵı jigitlerdi shaqırsań, tilek aytamız dep atırıptı. Húrmetli aǵayinler, bárshe-bárshemiz óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Búgingi toyımızdı dawam ettiremiz. Kelin-kúyew menen estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız, aǵayinler. Jaqın jerde júrgen, minekey, Raxmannıń ustazları, dosları bar, minekey, KVNdegi. Ájayıp, búgingi toyımızǵa bizler отдельно tilek aytpasaq bolmaydı dep turıptı. Jaqın jerde bolsa, aha. Aydos. Estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız, aǵayinler, kelin, kúyewdi. Bolǵanıńızdan soń berman bir qaratıp alsaq boladı. Házirde jigitlerimiz tayar turıptı. Házirde Raxmannıń kollektivi Unishop jáne de Nókis optom qız-jigitleri házir kelip turıptı. Estelik ushın súwretke túsemiz. Onnan soń búgingi toyımızdı qızdıramız dep turıptı. Marhamat, xalqımızdıń xızmetindegi jigitler búgin toyda jaqsılap xalqımızǵa jáne bir márte xızmet etemiz, toyımızdı qızdırıp dep kelip turıptı. Raxmet. Raxmet. Endi, húrmetli miymanlar, búgingi kelin-kúyewimizdi sál bizlerge bosatıp bersek, házirde ájayıp tileklerdi qabıl etip alıw maqsetinde. Raxman, húrmetli Raxman, búgingi keshemizdiń ájayıp qaharmanı. Ananı ornınan turǵıza bermeń, anaw sharshap ketti, ana bala. Ay. Raxman hám de kelinimiz, berman dıqqat-itibarımızdı bir 5 minut qaratayıq. Házir arnayı búgingi toyımızǵa Raxman ózi KVNnen shıqqannan keyin náhán ustazları, joraları, joldasları jáne de komandalasları házirde tilek aytıw ushın náwbet kútip turıptı. Demek, jigitler tayar bolsa, ortamızǵa Qaraqalpaqstan qobızı Aylasın shaqıramız. Marhamat. Qol shapalaqlar. Raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın, aǵaylar. O! Endi bular tek ǵana KVNshik emes, bular haqıyqıy shańaraq, qobızı shańaraǵı, aǵayinler, minekey, qobızı Aylasınıń, ózimizdiń ustazımız Umarbek Raxmanqulovtıń hár bir shákirtleri kelip otırıptı, minekey. Qobızı máńgi jasasın, toyları oń bolsın, xosh kelipsiz, minekey. Miyrasqa deyin kelgen eken endi ol. Oyaǵına qarasań endi, minekey, salamatlar usı toy ushın, minekey, mına bir jigitler júripti, mine. Xosh kelipsiz, húrmetli miymanlar, toyları oń bolsın. Raxman ómirde qanday adam deseń. Búgingi toyımızdıń sebepshilerine ájayıp tileklerińiz bolsa, jollasańız boladı. Marhamat, tilek náwbeti Farxad Qalilaevqa. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen miymanlar. Bes qalanıń biri bolǵan Xojeli hám Qońırat diyarınıń ortasında jaylasqan qádirdan diyar Qanlıkóldiń perzenti, mine, búgin Raxman shańaraq qurıp, usı shańaraqqa dástúrxan jayıp, óziniń eń jaqın juwıqların jıynap toy berip atırǵan eken. Raxman, toylarıń oń bolsın. Bul dúnyaǵa kelgen insannıń, ol hayal adam bolsın, er adam bolsın, onıń eń ullı isi bul shańaraq qurıw hám de usı shańaraqtı baxıtlı hám bekkem qılıw eń úlken ullı is. Usı búgingi isiń, qurıp atırǵan shańaraǵıń bekkem hám hámmege úlgi bolatuǵınday shańaraq bolsın. Usı jerde úylenbegen de jigitler bar. Sizlerdiń de toyıńızda usınday jaqsı niyetlerdi aytıw nesip etsin. Aldındaǵı jumıslarıńda tabıslar. Hámmege raxmet. Oy, raxmet, qol shapalaqlar. Endi minekey, Farxat aǵa futbolka kiygenmen eplep aqıl bergendey aqılı bar aǵayinler. Kóz tiymesin. Endi minekey, tilek náwbetin dawam ettiremiz házirde. Toyxanamızǵa ájayıp estrada juldızlarınıń biri bolǵan Alisher Óteshov ta kelip otırıptı. Alisherdi ortamızǵa shaqırsaq, mına KVNshiklerdiń DJi. Alisher, keldiń ba? Bolıp tura ber deseń. Kel, kel, kel. Endigi tilek náwbeti, endigi tilek náwbeti ustaz Miyrasqa, minekey. Marhamat, Bahadır Qutlımurattan toy tilekleri. Raxmet. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Húrmetli jas úlken aǵalar, aq jawlıqlı anaxanlar, xosh kelipsizler. Búgin mine, biziń qáyin jurtta toy. Qáyin jurt, endi deyli, Qanlıkólden ǵoy endi. Raxmanjan, Raxman, qurıp atqan shańaraǵıńız biyik bolsın, ilayım, baxıtlı bolıń. Ómirde menemen degen shańaraq bolıń. Sol dúnyada menmen degen shańaraqlar sizlerdiń shańaraǵıńızdı kórip, "Mama, mınalar мощный-aw, ya," dep baxıtlı bolatın, háwes etip qaraytın shańaraq bolǵaysızlar. Raxmet. Oy, raxmet, ne degen eken. Dilya jena Baxanıń kúyewi Bahadır Qutlımuratovtan ájayıp tilekleri boldı. Endigi náwbette mine usı KVNshiklerdiń eń kóp islesetuǵın adamı, isleskende aqshasın aladı ǵo. Alisher Óteshov hám búgingi toyımızdıń miymanı. Budan qosıq soramay-aq qoyayıq, báribir qosıq ayta almaydı. Sonıń ushın tilek esitemiz, marhamat. Raxmet. Raxman, inim, baxıtlı bol. Qosılǵanıń menen qosa qal. Sol ózlerińizden kóbeyip, bolıp ketiń. Sol ne deymiz, baxıt tileymen. Kóz tiymesin, tilegi de tartpadı. Sen hám KVNshik bolǵan menen toy basqa bolıp ketsin. Aman bol. Al, endi jas úlkenlerden bir qaytara tıńladıq, jas kishilerden bir Qádirbayǵa uqsaǵan bir jalataylaw birew bolsa. Kim bar jas kishilerdiń atınan? Shuhrat Zarımbetov, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum bárshege. Al, tuwǵan kúnler menen deseń. Minekey, Islam aǵa, raxmet. Usı jerde ózi boydaq, mına Raxmannıń izin quwıp atqan, erip kiyatqan, biraq házir jaqınnan aralasıp júrippiz. Mına Óskin degen dostımız ana jerde otırıptı. Kel, Óskin. Qatarǵa qosıl, Farxat aǵa menen sálemles, Óskin. Raxmet bársheńizge, Raxman. Al, baxıtlı bolǵaysań kelin menen. Boydaq waqıtta istegen zatlarıńdı isteme. Qalǵan jaǵında tek baxıt tileymen. Raxmet. Al, общий bir qol shapalaqlar. O! Al, hámme boldıq ǵoy, hámmeniń atınan bir zat jıynadıńız ba, aqsha jazıldıńız ba? Ya? Qur tilek qoy, ya, sizlerdi, qur gáp qoy sizlerdiki. Olay bolsa, búgingi usınday jaslarımızǵa óziniń ájayıp tileklerin jollaǵan pútkil QBZ aylası, marhamat, qutlıqlap qaytamız. Umarbek Raxmanqulov! Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Raxmet. Estelik ushın, húrmetli KVNshikler menen estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Farxat aǵa, usı jerde bir jaqsı, tórt kóz sóylew waqtında bir jaqsı gáp kep qaldı. 40 KVNshik qosılıp, bir Umarbek bola almas dep, mına jerde házir qosıq qatarların jazǵanbız. Estelik ushın súwretke túsemiz. Budan keyin mına bloger sostav tayarlanıp turamız, ya, bloger sostav. Ayfonı barlar tayın turamız. Usıdan keyin jaqsı tileklerimiz jollaymız, marhamat. Наша тусовка в самый цвет. Что скажешь? Базара нет. Raxmet, kontrlarıńızǵa bara qoyıń, aqudaylar. Oy, молодец. Endi, Raxman, ornımızǵa otırıp alsaq ta boladı waqıtsha. Endi ortamızǵa, minekey, Raxmannıń ájayıp usı social tarmaqlarda birge kontentlesip júrgen dosları, bloger sostav jigitleri bar mına jerde. Raxmannıń joraları degen stol keleyik ortaǵa, ya? Kelemiz, qáne, jigitler. O! Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Lose control of body and soul. Don't move too fast. Oy, raxmet, minekey, ájayıp xalqımızdıń súyikli jigitleri toyxanamız ortasında turıptı. Basqa bar ma qasıńızǵa qosılatın? Serikler bar deydi ǵo, Serikjan, mına jerde shoumen bar edi jańa. Serikjan, minekey. Ayfonı bardıń bári keliń, короче. Paraxat Joldasbaevlarǵa deyin kelgen ǵoy endi toyǵa. Bolǵanı ǵoy, kelemiz, Paraxat ortaǵa, Alpamıs bar mına jerde, jáne kim bar? Kelemiz, kelemiz, jigitler. Bunnan soń ájayıp qosıqlardı jollaw aldında turıptı. Kelemiz, jańa Paraxat qayaqta? Bar ǵoy, ya, negizi bar ǵoy, ya? Aha. Al, jigitler, mınanday qılamız. Hámmeniń atınan bir-eki adam tilek aytsa, júdá bir maqsetke muwapıq boladı. Kim? Serik jáne Ázizbek ekewi, marhamat. Endi Serik aǵayin jaǵınan bolıp ketedi, sonıń ushın Ázizbek baslap bere bersin, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz búgingi toyxanamızǵa kelip otırǵan húrmetli miymanlar, xosh kelipsizler dep qalamız. Qalaberdi, Raxmanjan dosımızdı búgingi baxıtlı kúni menen shın júrekten qutlaymız. Ómirde sendey aq kókirek dosımız bar ekeninen quwanamız. Búgingi quwanıshlı kúnińde kelip otırmız. Álbette, usı jerde turǵan bárshe bloger doslardıń atınan dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi tilep qalamız. Ilayım, qaysı jerde júrseńiz de, eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp júre beriwińizge tileklespіз. Mamataydı hárdayım quwantıp, aldında oynap-kúlip, etegin aqlıqlarǵa toltırıp júre beriwine tileklespiz. Házir Miyirbek Pegastıń da atınan búgingi toyıń menen shın júrekten qutlaymız. O, raxmet, qol shapalaqlar. Raxman baxıtlı bolsın degenler, reakciya jiberemiz, aǵayinler, qáne. O! Paraxatlar ket, Paraxat Joldasbaev bar, o, áneke, молодец. Qalay, aman-saw, ishler saw ma? Aw, ertelew kelip, bir turıp, usın, barsań ǵoy, ya? Boldı. Marhamat, endigi tilek náwbeti ájayıp dawıs iyesi, estradamızdıń jarqın juldızlarınıń biri Paraxat Joldasbaevqa, marhamat. Raxmet, aǵa. Assalawma áleykum, bárshe toy iyeleri, toy miymanları. Toylar bársheńizge qutlı bolsın. Raxman inim, Qudayım sol búgin úbirli-shúbirli bolǵaysań, búgin ómirde bir bolatın baxıt toyıń. Hámme gúwa bolıp atırmız, Qudayım sol kelin menen birge úbirli-shúbirli bolıp, ózlerińizden ónip-ósip, Qudayım sol jaqsı kúnlerde birge, ne deymiz, usı doslarıń menen, aǵalarıń menen bir záńgiles bolıp turıw nesip etsin. Jáne bir márte toylarıń oń bolsın. Al, endi mınanday qılayıq, toyxanadaǵı kópshilik, mine, házir Paraxat tilek aytadı dep edi, hámmesi ornınan turıp ne qıldı, bir jallı dawısta Raxmanǵa ájayıp qosıq bolsa endi, ya, Paraxattıń atınan, marhamat, bir kuplet. Birge ayta qoyayıq onda hámme. Ne aytayıq? Báhár gúli ashılǵanda ashıq boldım jamalıńa, suwıq kúnler baslanǵanda kettiń qaramay sen artıńa. Sen meniń báhárim, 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 seni saǵındım. Men seni saǵındım, ózińdi saǵındım. Qıs kúni qáhárin, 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 qáhárin shashqanda, sen meni umıttıń, kewlimdi suwıttıń. Raxmet. Живой ayta almaydı eken ǵoy, a? Bilmey qaldıq ǵoy deseń. Al, jigitler, házil, álbette, hámmeni jańa tilekler menen sheklenemiz. Bárshemiz birgelikte barıp, estelik ushın súwretke túsip. Alpamıs saǵan hám juǵıslı bolsın deydi. Alpamıs saǵan hám juǵıslı bolsın deydi. Úylen degendegi shıǵar da endi Serikjannıń. Ózine aytsań hám boladı ǵoy sonı. Al, jigitler, jorańız baxıtlı bolsın, barıp jaqsılap qutlıqlap qaytamız. Kettik. Don't this shit make a nigga wanna, don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna, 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 don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club. tryna have some fun. Stunner Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop hating for a minute, recognize that we got that fire to heat you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. So much ass, oh my God, I feel like an astronaut. Hey yo, party right here, you gon' dance or what? Hey yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga? Don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't this shit make a wanna rock gold chains and a drop top, banging round the block, round the block. It's the party shit, bust it in the mix. Stunner Squad, get the tops, well, yeah, you know. Now, dude, yiggity yak, sipping cognac. Goddamn, you're ugly, but your friend is cute. Anyway, party going on. Ladies, leave your man at home. Been waiting way too long. Better have you naked by the end of this song. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga? Don't this shit make a nigga wanna? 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 Oy, raxmet. Húrmetli miymanlar, minekey, tórt kóz túwel waqıtta hámme óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Analarımız, May apamız hám de Baxıt apalarımız jaqın jerde bolsa, ortamızǵa keleyik. Murındıq apası Dinura da bar eken, ánekey, óz náwbetinde. Murındıq apa ta, o, Murındıq apa hárdayımǵıday belsendi. Maya anamız hám de Baxıt analarımız, ortamızǵa kelemiz. Siz áketip qala bermeń, ana kishkentay balanı áketiń Maya apamnıń ornına. Keliń, keliń, keliń. Murındıq apası turamız mına jerde. Al, Baxıt apamız qayaqta? Baxıt apamız. Baxıt apamızdı ortamızǵa shaqıramız. Kelin kúyewdiń ájayıp sawǵaları bar, inam etiw aldında turıptı. Keliń, Baxıt apa. Oy, молодец. Xızmettegi jigitler, kelin kúyewge óz sawǵaların jetkerip qoyamız. Xızmettegi jigitler, kelin kúyewge óz sawǵaların jetkerip qoyamız. Húrmetli analar, xosh kelipsiz. Toylar jáne bir márte oń bolsın. Keypiyatlar qalay? Jaqsı. Ne basa-bas bolıp júrsiz, Maya apa, siz? Ya? Toy beri ózi sonday boladı. Toydıń bolǵanınan boladısı qızıq degen. Minekey, búgin Quda qálese aman-saw qutılıp alsaq, qalǵan jaǵına usı jaslardıń qızıqların kóriw menen bánt bolamız, Quda qálese. Tayar ma? Aha. Baxıt apa, kewil keypiyat qalay? Jaqsı, jaqsı. Qalay, kishkentay qızıńız ya siziń, ya? Ne degen, áne, ne degen baxıtlı insansız, minekey, kishkentay qızıńızdıń búgin baxıt toyın kórip tursız. Húrmetli analarımız, ortanı sál ashayıq, mına jigitler, aha. Húrmetli analarımız, Murındıq apası, keliń, jaqınlap turıń. Usı kúnge deyin siz óz perzentlerińizge sawǵalar inam etken bolsańız, búgin usınday baxıtlı kúninde, baxıtlı toyında usı jaslar sizlerge sawǵa tapsırıwdı oylap qoyıptı hám de niyat etken eken. Húrmetli analarımız, hárdayım usınday perzentlerimiz bizdi quwandırıp júriwden sharshamaǵay. Usı jerde otırǵan bársheniń úyinde usınday perzentler dúnyaǵa kele bergey. Marhamat, Raxman hám de, aha, Bekzadanı ortamızǵa shaqıramız, jaqınlaymız, Raxman. Minekey, kelin kúyewdiń óz analarına ájayıp kewil sózleri bar eken. Marhamat, Raxman, tıńlaymız. Raxmet, Islam aǵa, jigitler, bársheńiz saw bolıń, janlarıńız saw bolsın. Assalawma áleykum, analar. Úylenip, úylenip, ózimshe túr bergim keldi. Jumıs islep, aqsha tawıp, pul bergim keldi. Basqa gezdi bilmeymen, biraq tap házir usı analarıma gúl bergim keldi. Raxmet. Analarımız aman bolsın, qol shapalaqlar, kelin kúyewdiń óz analarına sawǵaların tapsıradı, marhamat, qol shapalaqlar. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jan dep. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de analardıń barına shúkir. Raxmet. Qosıǵımnıń Raxmet. Endi Raxman, analar, toqtap turamız. Toqtap turamız. Raxman, bul sózdi házirgi kúnge deyin anamızǵa qansha aytsaq ta, búgin usınday kúnde aytıw báribir basqasha. Sonıń ushın óz anamızǵa ne aytıwımız kerek búgin? Anajan, men sizdi qattıǵa jaqsı kóremen. Qol shapalaqlar! Kel. Raxmet. Biziń Maya apam baǵanadan beri jılap júripti. Bul quwanısh kóz jasları, álbette, qalǵan jaǵına perzentlerdiń jańaǵıday tuwılǵan kúnde, quwanıshında usınday jetiskenińizden jılap júre beriń, anaxan, toylarıńız jáne bir márte oń bolsın. Endi Bekzada jańa kúyewinen kórgenin qıladı ǵo. Marhamat, usınday baxıtlı kúnde óz anańızǵa óz sezimlerińizdi jollasańız boladı. Marhamat. Mama, sizdi qattı jaqsı kóremen. Barıńızǵa shúkir. Jummaqtıń gilti seniń tabanıńnıń astında. Duwańnıń arqasında baxıt qondı basıma. Men ushın ornı bólek baylıǵımsıń rasında. Anajan, anajan, hesh qashan qatarımnan kem qılmadıń. Janıma jiger berip nur sıyladıń. Tap solardan qalamız ba deydi ǵo mına qız. Baǵana qız usı ǵoy, ya? Menshik, ya? Mamańa jaqsı kóremen dep aytıp jiber, analardıń arasında uyalıp qalmasın. Mama, men sizdi jaqsı kóremen. Qol shapalaqlar! O! Ájayıp, minekey, búgin óz sezimlerimizdi kórdiń be, ana murındıq ataǵa aytarsań, bir kafe ne qılar. Qosıp jiberdim ǵoy ananıń arasına. Bolmasa shıǵarıp jiberiwge hám boladı negizi. Al, húrmetli analar, toylar jáne bir márte oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Endi eki qudaǵay berman bir kelip ketiń, qánekey. Gúllerdi alıp turamız waqıtsha qollarına. Raxman. O, biraq keyin beriw shárti menen ekewimiz jaqsılap turıp, qáne, keliń. Ekewińiz jaqsılap, búgin xalıq aralıq qushaqlasıw kúni eken. Xalıq aralıq qushaqlasıw kúni eken. Jaqsılap eki qudaǵay bir jaqsılap shın kewilden qushaqlasamız, qáne. Qol shapalaqlar! Endi jaqsı kóremen dep keyin iship otırıp ayta beresiz ǵoy onı. Endi, húrmetli qudaǵaylar, ekewińiz usınday hár dayım jaqsı múnásibette bolıp, qushaqlasıp, kúlisip, oynap, kúlip, bir-birińizdi túsinisip júrseńiz, mına ekewi hesh bara almaydı, yaqshı ma? Sonıń ushın, главный, ekewimiz neni sazlaymız? Отношениени sazlaymız. Qudaǵaylarǵa qol shapalaqlar kerek, aǵayinler. Endi, húrmetli analar, tórt kóz túwel, ay, ekewi jańaǵı qattı tásir etti menen. Qaytıń, ay. Ishpeydi, keyninen ishesiz, atqarıp alayıq. Hámmemiz birgelikte dál ortaǵa turamız, dıqqat itibarımızdı mına jaqqa kelemiz, Raxman, ortaǵa shıǵıp turıp alamız. Dıqqat itibarımızdı Doslıq restoranı monitorına qaratamız. Házirde bárshemiz búgingi jaslarımızdıń, baxıtlı jaslarımızdıń muhabbat tariyxına gúwa bolamız. Marhamat. Ехать некуда, ну и хоть куда. Половина пятого утра, походу всё, приехали. Ехать некуда, путеводная звезда, диски и кусочки льда. Ладно, всё, проехали. Малиновая Лада, малиновый закат. Хотела на Канары, а везут тебя за МКАД. Bul tabajaq, mastım alajaq, sáwlim jay salajaq. Qollap-quwatlap turamız. Пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. И пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. Ехать некуда, ехать некуда, по Южному шоссе. Ей хочется, ей надо, ведь в ней уже розе. Но ехать некуда, а все едут кто куда. Да ладно, не беда, ведь ты ещё так молода. Малиновая Лада, малиновый закат. Хотела на Канары, а везут тебя за МКАД. Холодный, как Россия, красивый, холостой. Тебя все звали с ними, а поехала со мной. Пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. И пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. Высунув руку из окна, мы будем ветер ловить. И нас с тобой уже никто не в силах остановить. Eki, úsh, kettik. Холодный, как Россия, красивый, холостой. Jaslardıń muhabbat tariyxı unadı ma? O! Давай, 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 давай! O! Oy, raxmet. Joralarına qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Búgingi toyımızdıń jaqsı ótiwine óz úleslerin qosıp atırıptı. Húrmetli aǵayinler, húrmetli tuwısqanlar, bárshemiz ortamızdı ashamız. Tek ǵana ortada kelin, kúyew qalsa, házirde Raxman ájayıp Kelinimiz Bekzada ushın ájayıp qosıq tayarlap kelgen, birgelikte kelin-kúyew valsin kóriw aldında turmız, kerekli rekvizitlerdi tayarlap alamız. Tayarmız ba, kelin-kúyew? Bárshemiz dıqqat, itibarımızdı ortaǵa, toyxanamız ortasına qaratamız, házirde kelin-kúyew valsi. Demek, qollap-quwatlap turamız. Raxman hám de Bekzada, kelin-kúyew valsi. Kelin-kúyewimizdi qutlıqlaw ushın jáne de búgingi vals qosıǵımızdı inam etiw ushın ortada estradamızdıń ájayıp qosıqshısı, ájayıp yuldızımız Alpamıs Abdurazakov, marhamat. Raxman, ómirimizge baxıt tileymiz, shúkir, máńgi bolsın deymiz, marhamat, maestro. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan, meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam sen barsań. Men ushın kerek emes mıń sulıw, mıń janan, meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam sen barsań. Men ushın tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın sen barsań. Men ushın tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın sen barsań. Men ushın. Janımda birden bolmasań joytaman, tuwılsam eger jáne-jáne qaytadan, qaytalap saǵan sonı aytaman, sen barsań. Men ushın janımda birden bolmasań joytaman, tuwılsam eger jáne-jáne qaytadan, qaytalap saǵan sonı aytaman, sen barsań. Men ushın tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın sen barsań. Men ushın tońǵanda jılıtatın, muńaysam jubatatın, tek meni unatatın sen barsań. Men ushın sen barsań. Oy, raxmet, saw bolıń, kelin-kúyew valisinen qol shapalaqlar bar ma, aǵayinler? Endi kelin-kúyew usı jerde waqıtta hámme oynap paydalanıp qalsın. Bizde náwbet kútip turǵan ájayıp estradamızdıń qosıqshıları bar óz ornında. Bársheńizdi ortamızǵa oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Búgingi toyımızdıń ájayıp miymanı estradamızdıń jarqın juldızlarınıń biri bolǵan ortamızda Paraxat Joldasbay, marhamat, jaqsılar. Ápiwayı qarama sózime, men seni shın súydim. Arqayın bolma sezimge, ıshqıńda kúydirdim. Ájayıp kóylegiń kiygende hayranlar Álpayım nazlarıń kórgende oyımdı urladıń. Hárdayım kúlkiń esitsem, kúlkińe toymadım. Ájayıp kóylegiń kiygende hayranlar qaldırdıń. Izlep seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Jollarıńa qarap, qarap, qarap men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Uqtım-aw seni, uqtım-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Uqtım-aw seni, uqtım-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Uqtım-aw seni, uqtım-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Uqtım-aw seni, uqtım-aw seni. Raxmet, dawam ettiremiz. Demek, usı tonda, usı pátte dawam ettiremiz. Endigi miymanımız, búgingi toyxanamızdıń miymanı, ájayıp xitmen Alisher Baynazım, ortada, marhamat! Kettik. Bar, ya, negizi, ya. Kelemiz, o, jasap, qol shapalaqlardı urmasaq kelmeymiz dep atır. Alisher Bayniyazov, marhamat! Assalawma áleykum. Toylar qutlı múbárek bolsın. Toylar oń bolsın bárshege. Raxman dostım, baxıtlı bol. Bárshe kelgen miymanlardıń ayaqlarına nur pitsin, gúl pitsin. Hámmeni usınday toylarǵa jetkersin. Toylar múbárek bolsın. Toylar oń bolsın, qánekey. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan jiyedey. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. estradamızdıń jarqın wákili Ilham Joldasbaev, ózimniń joramdı mirát etemiz. Hám sol jaqında «Náyleyin» degen qosıq shıǵardıq. Sonı aytamız, qáne. Toylar múbárek bolsın! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Toylar, toylar qolassın, jaslar baxıtlı bolsın. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Raxmet. Toylar toylar qolassın, jaslar baxıtlı bolsın. Xızmetińizde Alisher Bayniyazov boldı. Endi jáne de murındıq atası Ruslan aǵamızdıń bir qatar jora-joldaslarınıń húrmetine saxnaǵa Alixan Qudaybergen dostımızdı mirát etemiz. Jaslar baxıtlı bolsın, Alixan Qudaybergen saxnada. Toylar toylar qolassın. Assalawma áleykum. Raxman aǵamız, qutlı bolsın toylar. Gúller alıp men úyińe bara almasam, jalǵız qalıp diydarıńa toya almasam, kózlerińnen muhabbattı kóre almasam, meniń ármanım, meniń ármanım. Gúller alıp men úyińe bara almasam, jalǵız qalıp diydarıńa toya almasam, kózlerińnen muhabbattı kóre almasam, meniń ármanım, meniń ármanım. Birinshini saǵınbawǵa bolar ma? Túslerińe kirmesem bolmas. Qolda gúlim jetip barmay solar ma? Seni búgin kórmesem bolmas. Birinshini saǵınbawǵa bolar ma? Túslerińe kirmesem bolmas. Qolda gúlim jetip barmay solar ma? Seni búgin kórmesem bolmas. Oylap-oylap, oy túbine jete almasam, dúnya teńiz, hár jaǵına óte almasam, jamanlardan seni alıp kete almasam, meniń ármanım, meniń ármanım. Oylap-oylap, oy túbine jete almasam, dúnya teńiz, ar jaǵına óte almasam, jamanlardan seni alıp kete almasam, meniń ármanım, meniń ármanım. Birinshini saǵınbawǵa bolar ma? Túslerińe kirmesem bolmas. Qolda gúlim jetip barmay solar ma? Seni búgin kórmesem bolmas. Birinshini saǵınbawǵa bolar ma? Túslerińe kirmesem bolmas. Qolda gúlim jetip barmay solar ma? Seni búgin kórmesem bolmas. Raxmet, saw bolıńızlar. Salamat bolıńlar. Marhamat. Miymanlarımızdıń húrmetleri ushın jáne bir ájayıp qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Toy miymanlarınıń húrmetleri ushın ájayıp qosıqlarımızdan, jasarbap qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Toylar qutlı múbárek bolsın. Toylar toylarǵa ulasa bersin, marhamat. Hop, Jiguli deydi, marhamat. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni er Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay, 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 ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni er Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan u Guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatardi sevgimizni er Jiguli. Toyxanamızda keyingi qosıqlarımız Nókis Optım Oljastıń atınan dawam ettiremiz, marhamat. Ájayıp jasarbap qosıqlarımızdan. Oljas, marhamat. Nókis Optım. Ey! O! What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these fuckers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Donna. Karen, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass. And seven G's to religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking. And no, I ain't Oljas, yashamız, marhamat. Ey, Nókis Optım. My love, my love, my love, my love. You love my lady lumps. My hump, my hump, my hump. My humps, they got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me. You're spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me. Oh, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Check it out. I met a girl down at the disco. She said, "Hey, hey, hey, yeah, let's go. I could be your baby, you could be my honey. Let's spend time, not money, and mix your milk with my Cocoa Puff. Milky, milky cocoa. Mix your milk with my Cocoa Puff. Milky, milky, right." Raxmet. Ózi mına kóp toyǵa barǵan adamlar belgili boladı. Svet janǵannan ásten jayǵasa beredi da. Sizler kópten beri toyǵa barmaǵansız ǵo. Sol ǵoy, Qazaqstanda edim deydi ǵo. Al, endi kelin kúyewimizdi ortamızǵa shaqıramız. Dáwlet, Raxman jiber berman. Raxman kerek bizlerge, Raxman kúyew bala kerek bolıp atırıptı bizlerge, срочно házir. Ájayıp konkurs oyınlarımız bar. Onıń ushın bizge toyxanamızdaǵı jaslar hám de jas úlkenlerdiń kómegi kerek boladı. Onnan aldın kelin kúyewimizdi ortamızǵa shaqırıp alsaq. Serikjan jorasınıń atınan Inbazar qáwenderliginde ájayıp sawǵalar, onnan soń mına jerde Lyuks Mobayldan ájayıp sawǵalar, jáne de eń baslı sawǵamız Vivian Legend kompaniyası tárepinen Raxmannıń jorası Baxtiydiń atınan 600 mıńlıq duxi. Bul мужской duxi ǵoy, ya? Raxman, мужской или ekewine hám kete beretin duxi, húrmetli miymanlar, 600 mıńlıq duxi utıp alıw imkaniyatı sizde bar. Demek, búgingi konkursımızdı baslap beriw ushın ortaǵa kimdi shaqıramız? Shıǵaman dep turǵan birew bar ma? Shıǵaman dep turǵan kim bar? Sol dalaǵa shıqsın deseń. Kim bar? Kim? Aydos, kelemiz. Sender qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqlar. Raxmet. Kegeyli rayonı 9-sanlı mekteptiń ruwxıy aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktor orınbasarı. Demek, direktor orınbasarına qarsılastı jáne erki menen saylayıq pa yaki klasslaslar, gruppa? Kim? Shıǵaman degen. Shıǵaman degen kim bar? Mına stol полный bir qızlar otırǵan eken. Jazıwın hám taslap otırǵan, без номер. Mına qızlardan kim bar? Kelemiz, júreginde ot, aw, mınaw eki, kele, Toqta. Keliń. Qay tárepten keldińiz? Mına tárepten dese. Ya, Bekzada betten. Bekzada betten, как раз Aydos, Raxman tárepten jaqsılap oynap jarısamız. Iship qoydım. Zıyan joq, ol ishkende sen bir basqa zat qılayın dep atqan joq ǵoy. Konkursqa qatnasayın dep atsań. Tayarmız ba? Tayarmız ba? Muzıka, kettik! O, qollap-quwatlap turamız. Raxmet, raxmet, raxmet. Aydos, mınaw qolǵa qısatın zat, mınanı alıp qısıp otır. Marhamat, ornımızǵa otıramız. Endi Bekzadanıń dostına qarsılas izleymiz házirde kewillilerden. Aha, degen bala eken mınaw. Kim? Qayaqtan keldiń? Kim? Raxman tárep, Nurik. Raxman tárep, Nurik hám de Bekzadanıń dosı, kettik. O! Hadi! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Raxmet. Minekey, Bekzadanıń dosı, marhamat. Bekzadanıń dosına qol shapalaqlar, ornımızǵa otırıp alamız. Endi jáne mına jeńgelerden bar ma? Mınań mańlayın jarıp jiberetin kim bar? Jeńgelerden. Kim? Ulıq. Balaǵa bala onsha sál. Ulıǵbek kelemiz! Bir ne qıldıń da ketip qaldıń ǵoy sen, ne boldı? Ulıq, jaqsılap endi Raxman isenip, joralarıń isenip shaqırıp otırǵannan keyin, mınaw sál nelew eken, biraq sál shataqlaw eken, endi jaqsılap tayarmız ǵoy, ya? Muzıka kel. Qollap-quwatlap turamız. Qollap-quwatlap turamız, aǵayinler. Ведь я буду делать это так-то назло. Күн-түн разбирает альбом. Хули не катает, делал по-любому. Ценю, дорогой, своё время с тех пор, как я Marhamat, Raxmannıń jorası, qol shapalaqlar, molodec. Ájayıp. Raxmet, Ulıq shaman házirde bir ochko. Demek, Ulıqqa qarsı mına qızlar bılayınsha tursız ba, ya qatnasayın dep ne qılıp tursız ba? Kim? O, molodec, mına qız kele ǵoy. Siz hám Bekzada tárepten, ya? Jańa sol, Ulıq, al, abıraydı qoldan berip qoymaysań, Quda qálese, moshnıy qılıp, ájayıp sawǵalar bar. Kelemiz, ortaǵa shıǵamız. Ulıwma, ómirdegi, Ulıq, ómirdegi imkaniyatlardıń biri usı bolıp turıptı. Ulıwma, hámme zat ushın, yaqshı ma? Hámme zat ushın imkaniyat saǵan. Bir berilgen imkaniyattan paydalan. Kettik, muzıka. O, yosh, Qızır. Kettik. Qollap-quwatlap turamız. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, Hofiz qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Go'zallikda oyning qizi, sho'xliklarda soyning qizi, bo'lar ekan kuydirmajon, saroy degan joyning qizi. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Stop, stop. Sen, qızıń, в общем, понятkań joq pa dedim. Muzıka túsinbeyseń, bálistiki ǵo mınaw. Marhamat, búgingi toyda óz belsendiligińiz ushın toyxana hám de Lyuks Mobayl tárepinen ájayıp sawǵalar. Bekzada, endi óziń shaqırmasań, buyaqtan onsha biziń ulıqlar hám bir shataq minezi bar ǵo. Kim bar mına ulıqlarǵa eplep shans bergendey? Kim? Gúlnaz. Gúlnaz kelemiz! Gónek kiyim qurbılarım da bar. Baǵdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Há? Boydaq, boydaǵı boydaq ǵo. Tayarmız ba, ulıq? Ha? Ne qıladı deydi? Ulıq pa? Óz jumısı sol ǵo onıń. Qaysısı jańa? Нормально ekewi hám. Yaqshı, tańlaw ózińizde. Maestro, muzıka, ket. Qollap-quwatlap turamız. Wahey! Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete lach, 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 lach. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. My hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. I'm like, woo. O! Yosh! Yosh! Qızdır, sındır, qáne! O! Qáne! Jonimga bordim bir kecha, sog'inib jonim ming kecha. Yurakdan urdi shu qizcha, oshig'i ko'p ekan bir necha chacha. Ha, ulıp! Qızdır! O'yinga jo'shib san'ating qudratini ko'rsatib. Raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Ekewinen bir qol shapalaqlardı urıp qoyayıq, aǵayinler. Ayaq qızıp ketti, ayaq qızıp. Ayaq qızıp ketti. Serik aldın jańa boycovka baǵıp edi ǵo. Házir mına qız hám jalań ayaqlanıp izine túsip edi, onıń. O! Serik jorası Ulıqtıń betine túpirdi. Bolmaydı. Mınanday qılayıq, jańa ana kapron sál jelineyin depti. Kim? Ya, jalań ayaqqa bereseń? Ya, ya, onı shıǵarıp jibersek uyat boladı, uyat. Úyge barıp kiyedi. Ne boldı sonıń menen? Hay, basqa sawǵa bereyin sizge. Ay. Hay. Rastan hám utsa shıqsın. Awa, utsa, utsa shıqsın. Davay, dawısqa Gúlnaz, ya? Gúlnazǵa qol shapalaqlar. Mına jaqta erkek adamlardıń dawısı kóp deydi, sol bunıń dawısı basadı deydi, sol durıs pa? Mına jaqqa óte ǵo onda. Davay, mınanday qılamız, Ulıqqa mına jaq dawıs beredi, Gúlnazǵa mına jaq dawıs beredi. Davay. Ulıqqa mına jaqtıń dawısı. Gúlnazǵa mına jaqtıń dawısı. Sizler mına jaqta otırıp, mına jaqqa qıyanet qıldıńız ǵo. Ayaǵım qatıp qaldı. Ulıq, ırasında mına apalardı недовольный qılmayıq. Mına qara, Quda qálese úylenseń, sol kelinniń qolınan mınanday, mına bir zatlar jep júre bergenseń ba mınaw. Mınaw batareyań, hesh waqıtta zaryadıń ólmesin. Ulıqqa qol shapalaqlar! Ne boldı? Tislep, tislep, islete beretin batareya edi jańaǵı. Al, endi Gúlnazǵa qarsılas mına bala. O. Sultanbek Isakovtıń mobili, oy, o prezidenttiń охраны degendey boldı ǵoy mınaw. Tayarmız ǵoy, ya? Náppele qolıń bir mınaw. Baslawıshta oqımay ma, qollarına sızıp tastaǵan bunı. Tayarmız ba, Humayın? Tayarmız ba? Maestro, muzıka, kettik! O! Yosh! Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum sahibi ola dünya. Yo solo sé que montaron. Dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto, dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto. Stop, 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 stop. Burak Özçivit qoy. Soǵan uqsaytın ekenseń, действительно sen. Sen oyınǵa emes, sportqa qolaylı jigit ekenseń. Humayınǵa qol shapalaqlar, minekey sawǵań. O, anekey. Mına jerde endi házir qátere salıp bir jigit kelip turıptı. Gúlnazǵa qarsı, sen ushıp keteyin dep tursań, al men просто Kegeyliniń qızı bolǵasın qarasıp turıppan saǵan, ya. Dáwlet Shımbayskiy kelemiz! Usı orında esletip óteyin, mına balanıń hámme jeri qıymıldaydı. Ózlerińiz gúwası bolasız házir. Dáwlet, tayarmız ba? Davay, bir Dáwletti sheshindiretin kim bar, davay. Al, tayar bolsaq, maestro, muzıka, Gúlnaz, abayla, kettik! O, yosh! Choppa. Doggy style. Ну-ка, танцуй. У моей. Shake that thing. Стоп, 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 стоп. В общем, óziń menen óziń bolıp qaldıń da, áke, rası bir kirttay bir qız benen oynap atqanday, o bir. Usat bir dáwletskiy qosıqlar bar ma? Bir dáwlet keltiretin qosıqlar. Jaqsılap, Gúlnaz, jáne bir márte eskertemen, tek kegeylishe bolǵanıńnan keyin shıǵarıp jibermeyin turıppan. Negizi, baǵana ulıqtıń waqtında, ulıqtıń waqtında ketetin qız edi bul. Просто sizler qáterege tústińiz ortada. Al, jaqsılap qızdıramız, bolmaydı, bolmasa ekewińizdi hám shıǵarıp jiberemiz. Maestro, muzıka, kettik! Qollap-quwatlap turamız. Ohe! Skibidi dop, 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 dop. Yes, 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 yes. Shtip, shtibidi dip, shtibidi dabu, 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 dabu. Yes, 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 yes. Yosh, Dáwlet! Hadi! Davay! O! O! Стоп, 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 стоп. Masha Medved boldıńız sizler. Gúlnazǵa qol shapalaqlar, óz ornımızǵa jalǵasıp otırıp alamız. Mına недовольный apalardan birewin shıǵarayıq pa? Siz shıǵasız ba? Shıqpaysız. Áne, shıqpaysız. Bekzada, kim bar? Mına kórdiń ǵo. Kim? Gúlziya apası kelemiz! Стоп, raxmet, tayarsız ba? Ne qılasań endi deseń? Ne qılasań endi tayar bolmaǵanda? Maestro, muzıka, kettik! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. La-la lambada hásem áwen álem sharlaǵan. Biylep tańdana mıń boralǵan birge barǵanlar. Biyle lambada tizile barǵanlar, jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz. Стоп, стоп, стоп. Há, mına. Urladı ǵo bular. Há, nashar biylep ketti ǵo mına jerde. Sawǵa ber mına ájapasına. Aman bol, ájapa. Qol shapalaqlar ájapa. Kim? Kel. Ay, молодец. O, mınaw. Sál anemeshli ǵo mınaw. Al, búgingi konkurstıń izine jalań ayaqlanıp túsedi. Atıńız kim? Shaxnoz hám de Dáwlet, kettik, muzıka. Let's go! Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Yeah, девочки, ко мне, мы всё любим налегке. Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Девочки в огне, все танцуют налегке. solo sé que montaron. Dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto, dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto. Ey, men narxat, ey, sen narxat, qızlar narxat, ey, ey, ballar narxat, qızlar narxat, ey, men narxat, ey, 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 men narxat, ey, sen narxat, qızlar narxat, ey, ey, ballar narxat, qızlar narxat. Raxmet, молодец, Dáwlet. Dáwletke bir qol shapalaqlardı urıp qoyayıq, aǵayinler. Inbazar jáne de Lux Mobile tárepinen ájayıp estelik ushın sawǵalar, qol shapalaqlar kerek. Sen de kúnimen shıqpadıń, bar ekenseń ǵo. Al, atıńız kim edi? Shaxnoz. Shaxnozǵa qarsılas bar ma? Ya? Neni kóreyik? Ha, oynap kóreyik. Basqa variantlardan, Raxman, kim bar? Alixan deydi ǵo. Oy, bermange. Bul endi, bul endi házir, Raxman, bul ortaǵa shıqqasın qosıqshı bolıp qaladı bul házir endi. Yaǵa, qoysa sen, sen dalaǵa shıq, sen maydanǵa shıq, bar. Al, Alixan Qudaybergen hám de estradamızdıń ájayıp qosıqshısı, qanday edi? Shaxnozanıń ortasında. Sen hám jańa qosıqshı bola bermey oyna, yaqshı ma? Raxman ajaǵańnıń toyın qızdır. Tayarmız ba? Qol shapalaqlar qáne! Ketti! O! Qáne! Qızdır! Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Raxmet, raxmet. Biziń Alixan bir oyınnan keyin sharshap qalatın ádeti bar, áytewir. Alixan Qudaybergenge ájayıp sawǵalar. Endi, húrmetli miymanlar, final boladı. Finalǵa Vivian Legend kompaniyası tárepinen Raxmannıń jorası Baxtiydiń atınan 600 mıńlıq qálegen adam sewe beretin duxi bar. 600 mıńlıq, bunı bir kemi bir 500 mıńǵa satıp jiberseńiz hám hesh zıyan etpeydi. Aqshası qaltańızǵa qaladı. Endi finalda qatnasıw ushın ortamızǵa Raxmannıń ájayıp dostı Sherzadtı shaqıramız. Boldı ǵoy endi, sawǵalardı berip boldıń. Kelemiz. Ayzada kelmedi ǵoy, ya? Ayzada. Sheshinip, ózi sonday bul, ásteyin ǵarrıday bir zat ǵoy bul. Al, Sherzad hám de Shahzadanıń ortasında óz ara final. Eger qızıq bolmay atırǵan bolsa, birewin shıǵarıp jiberip, final qaytadan qılamız. Boladı ǵoy, ya? Maqul ǵoy. Tayarmız ba? Tayarmız ba? Kettik, muzıka. O! Qáne! Qollap-quwatlap turamız. Qáne! Yosh! Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy go crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. Stunna. Ketib qolding yorim meni tashlab, kelmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, kelmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Наша тусовка в самый цвет, что скажешь? Базара нет. Yosh! Hadi! Stop, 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 stop. Ábinendey shańaraǵıńnan ayırılıp qalarsań, balam-aw. Sen довольныйsań ǵoy, ya, главный, ya? Довольныйsań ǵoy, turamız. Bolmaydı, sál qısınıńqırap oynap atır, qısınbaytın bir Qádir, ya, mına Qádir, men sharshap kettim deydi, sharshaǵan waqıtta как раз paydalanıp qalıw kerek, kim bar? Mınanday bir Qádirbayǵa uqsaǵan bir betsizlew birew bar ma? Olay bolsa, Shahzadanıń Индийский boladı ǵoy, apa. Ortada Pazıl. Kelini múserde me? Ha. Bol. Ha? Qoyıstıq degendey qılıp atır ǵoy, boldı, kele ber. Kel, kel, 600 mıńlıq духи menen joramızdıń toyın qızdıramız. Tayarmız ba? Awa, tayar. Kel, kel, Pazıl, áytewir, ilajı bolar, ele turmıs qurmadıńız ǵoy deseń. Kel, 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 ortaǵa. Tayarmız ba? Maestro, muzıka, ketti! Yosh! Hadi! Yosh! Aydos, sámenles, Aydos, sámenles, Aydos, Aydos. Ketti. O, yosh, qızdır, sındır, hadi. O, yosh, yosh, qızdır. Ay! Uslap qızdıramız, ilajı barınsha. O! Yosh! Ey! 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남. Raxmet. Toǵızınshı sanlı mekteptiń ruwxıy-aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktor orınbasarı Aydos boldı. Demek, dawısqa qoyamız, keliń, dawısqa qoyamız. Mına qız hám sharshap qaldı, maldes, biraq Bekzadanıń dosları búgin júdá hám belsendi boldı. Dawısqa qoyamız, jigitler, haqıyqıy bahalayıq, haqıyqıy bahalaymız. Demek, Aydosqa qol shapalaqlar. Erkeklerdiń dawısın basıw kerek ǵoy endi ózi. Shahzadaǵa qol shapalaqlar. Demek, óz-ózinen belgili, búgingi toyımızda, mine, ha, Aydos bir sewi bala ǵo, bir sewi bala ǵo, ma. Bir sewi bala ǵo. Sen ózi mına sewetlilik bolıp tursań házir. Boldı, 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 ey! Óz jigitlerde ortalıq bir духи boladı. Hámme paydalanıp júre beredi. Kelemiz, Shahzada, ayaǵıńa kiyip ala ǵo, ayazlap qap, erteń kimniń toyında, Raxmannıń toyında bolıp atpasın. Kelemiz, kelin, kúyewler. Aydos, ayaqtıń astında júrme, balam, bılay tur. Shahzada, sizge bir imkaniyat beremiz. Búgingi kelin kúyewimizge ájayıp tilek bildiresiz, onnan soń sawǵalardı qabıl etip alamız. Marhamat. Raxman, dostım Bekzada, baxıtlı bolıń. Úbirli-shúbirli bolıń. Usı Qaraqalpaqstanǵa belgili eń jaqsı shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Raxmet, Shahzada qarındasımızǵa qol shapalaqlar. Endi Bekzada tapsırǵanı maqul ǵoy, erteń onıń ústinde hám qırılısasız ǵoy, ya, jańaǵı sen sol waqıtta Shahzadaǵa podarka berdiń dep. Demek, búgingi keshemizdiń ájayıp malikası Bekzadadan óz sawǵaların qabıl etip aladı. Marhamat, qol shapalaqlar. Raxmet. Negizi oynaytın qızlar ma edińiz sizler? Sol jaqta oynap tursız ǵoy. Endi, Raxman, mınanday qılayıq, ortamızǵa shıqqanıńızdan paydalanıp, búgingi keshemiz haqqında óz pikirlerińizdi bildiresiz. Onnan soń oyın-zawıqlarǵa náwbet beremiz. Marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum. Búgingi toyımızdıń barlıq miymanları, bársheńizge raxmet. Quday qálese, bársheńizdiń shańaraǵıńızda usınday sizler qusap, sizler menen birdey xızmette, tik ayaqta bizler de júre bereyik. Raxmet bárshe aǵayin-tuwǵanlarǵa, doslarımızǵa, bizler ushın waqıtların, altın waqıtların bólip kelip atırǵan bárshe xızmettegi, miymandaǵı, qonaqtaǵı aǵayin-tuwǵanlarımızǵa. Islam aǵa, sizge de raxmet. Raxman, studiyań ushın raxmet. Doslıq restoranına raxmet. Jigitlerge, qızlarǵa, barlıǵına отдельно raxmet. Odan keyin anajanıma, tuwısqan ajaǵalarıma, taǵı ajaǵalarıma, bárshesine raxmet. Oy, raxmet. Shaxzada, ay, Shaxzada, Shaxzada, mına jaqta kelin-kúyew tilek aytıp ne qılıp atırıptı-aw, jańa sizlerge sawǵa bergenine, soǵan bir qollap-quwatlap turayıq dep, ne? Ay, jegen awız uyalar degen bar ǵo. Al endi kelinimizden ájayıp toy tilekleri, marhamat. Hámmege raxmet, bizlerdi sıylap kelgenińiz ushın. Bizler de sizlerdiń jaqsı kúnlerińizde xızmette bola bereyik. Oy, raxmet. Endi, minekey, bir qaytara óz alǵıslarımızdı, óz raxmetlerimizdi hámme esitip aldıq. Endi Doslıq restoranınıń qız-jigitleri, hámmeńiz bir jerge bárin taslap bir jıynalayıq, kelemiz. Doslıq restoranı qız-jigitleri, xızmettegi qız-jigitler. Ya, doslıq ǵo. Sizler doslıǵıńız, ekewińizdiń doslıǵıńız máńgi bolsın da. Bizlerge házir doslıq kerek. Kelemiz, kelemiz. Búgingi ájayıp toyımız ushın arnawlı usınday kiyimlerde, formalarda júripti. Jaqsılap estelik ushın kelin-kúyew menen súwretke túsip qoyamız. Keliń, keliń. Baslıǵıńızǵa aytaman ózim, men alıp turıp em dep. Keliń. Jáne kim bar? Kim bar jáne qız-jigitlerden? Kel, kel, kele ǵoy. Oy, молодец. Banketke qaraǵan balalar eken. Aha. Bunnan soń birgelikte ájayıp oyınǵa oynaymız Doslıq restoranı qız-jigitleri menen. Búgin bir toylań sizler hám jaqsılap. Hámme túwelsiz be? Neshe adam edińiz? 12, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Ekewi qaytıp ketti me? Ne boldı? Keliń, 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 keliń. Oy, молодец. Ne degen kreativ ideya. Biziń Raxmannıń ózi bir ózgeshe oylaytuǵın insan edi. Tolıqlandıq pa hámme? Túwelsiz be? Kim joq? Boldı ma? Anıq pa? Úsh, bes, 10. Ekewi qayaqta? Administraciya qayaqta? Administrator. Ekewi qayaqta? Bar ma? Давай, onda birgelikte súwretke túsemiz, jaqsılap. Sizlerge de usınday, Quda qálese, toylar beriw nesip etkey, yaqshı ma, hámmeńizge? Al, estelik ushın súwretke túsemiz. Búgin sizlerdiń xızmetińizde tik ayaqtan júrgen usı qız-jigitlerimizge bir qol shapalaqlardı urıp qoyayıq, aǵayinler. Doslıq restoranı qız-jigitlerine mıń alǵıs. Raxmet. Raxmet, endi bárshemizdi oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Kelin-kúyewdi ortaǵa alıp turıp, jaqsılap búgingi toyımızdı dawam ettiremiz. Xızmette Doslıq restoranı qız-jigitleri. This joint for Africa. This joint for Africa. This joint for Africa. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Громче, громче, только для вас, оружие больница. Raxmannıń bir qatar bárshe dosları jáne de Táwekel sostavtıń atınan eshańızge marhamat. Choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. 'Cause this is Africa. Tsamina, mina, hey, hey. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Друзья, давайте все вместе зажигаем и смеемся. Давайте все вместе! Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we Now rocking with will.i.am in Britney, bitch. will.i.am in Britney, bitch. Money, money. will.i.am in You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and then Donna Karan, they be sharing all their money. Got me wearing for my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump. My humps, they got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk? All that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я моя Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 молодчина. Чино, не молчина, Чино, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем болды. Бақсал, тыңда, Чина, братан, да. Бәрін білетін ағалар маман болды. Есіне оның қызы жатып алғандай. Қалғаны так Чина, братан да. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді. Иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне, круто пахнет на коне, круто пахнет на коне, круто пахнет, круто пахнет, круто пахнет, круто пахнет, круто, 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 круто. I walked in the corner with the body screaming, oh. Now it's all back, looking like Pablo in a book. This gon' make me feel the way I Alors on danse. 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 Sweet dreams are made of these. Travel the world and the seven seas. Some of them want to use you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Alors on danse. Alors on Everybody dance now! Let's go! Ho! Let's go! Ra! Ra! Say what? Ra! Let's go! Everybody dance now! Rock this party! Stop, move your body! Not in this party! Everybody dance now! Don't know what's on your mind. Me want you shake your behind. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, gal. Gonna make you feel alright. I came to rock at this party, rock it straight through the night. Sweet boy, rock your body, 'cause I'ma make you mine tonight. Let's go! Dance, dance. Now everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody. You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Pérignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toyxanamızdan Nilusha Shopping yoshamiz. Ey! Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne. Nilusha Shopping, marhamat. I wanna see rain on me forever, rivers of champagne. Celebrate together. you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Go! Все вместе! You got to pump it up. Let's go! Pump it up, go! Давайте все вместе зажигаем, веселимся, громче, громче, только для вас, короче, композиция. And the boys, they say que estoy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move your feet. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Голливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную сердцевину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Подожги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. 잔의 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. Sarma erkek, niye seni şımarık, değişti mi bu dünya? Çekmiş kaşına gözüne sürme, dudaklar kıpkırmızı kırıtıyor. Yine karşıma geçmiş, utanması yok, inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Mına jerde balanıń iyesi bar ma? Qarap jiberesizler, balańızdı joytıp alǵanlar. Bala jılap júrdi. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, kelmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, nega endi erkalab suymay qo'yding? Raxmet. Salamat bolıń, ázizler. Мощный toy boldı. Oynap kúlgen ayaq-qollarıńız talmasın, kelin-kúyewlerimiz baxıtlı bolsın, qosa qarısın. Doslıq restoran administraciyası boldı búgingi toyıńızda xızmette. Kelin-kúyewler baxıtlı bolsın, qosa qarısın. Bir qosıq, administrator. Dostım, qapa bolma. Administrator. Mına balanıń iyesin izlep atırmız mına jerde. Kelin-kúyewler baxıtlı bolıń, qosa qarıńlar. Bir ájayıp qosıqlarımız benen kelin-kúyewlerimizdi qutlı bolsın toylarıń, jáne bolsın toylarıń degen ájayıp sazlarımız benen gúzetip qoyamız. Fazılbektiń atınan, Fazılbek. Kelin-kúyewler baxıtlı bolıń, qosa qarıńlar. Toylar qutlı múbárek bolsın. Álbette, keyingi toylarımızda kóriskenshe saw bolıń, salamat bolıń, xızmetińizde Doslıq restoran administraciyası. O, Raxmanjan qayaqta, Raxmanjan? Orınlansın árman tilek-aw, oylarıńız. Raxman! Hey! Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw. Mına kishkentay inimizdiń ata-enesi bolsa kelip alıp ketiń. Raxman qayda, Raxman? Qazanıńda may qaynasın, qumarıńda shay qaynasın. bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı-aw jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, ayta bersin, ha. Raxman joq bolsa, kelin qızımızdıń ózin gúzetip qoyayıq. Raxman qayda? Bolıp, ayta bergey jıraw baqsı. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Duwtar sóyler, hay, tarı menen, baqsı aytar, hay. Salamat bolıńlar, jigitler, qızlar, raxmet. Bársheńizge saw bolıńlar. Toylarıńızda kóriskenshe aman bolıńlar. Xızmetińizde jáne bir márte Doslıq restoranı administraciyası boldı. Álbette, keyingi toylarımızda sizler ushın restoranımız ashıq. Toydan toyǵa jetkere bersin bársheńizge. Mıńnan mıń raxmet. Saw bolıń.